Hello, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv xaj laib ib lub mais yom, lub mais no yog ib lub mais uas right side no na yom. Right side no ces kuv yuav coj los qhib rau peb saib thiab coj los siv rau peb seb nws ho yuav uas siv tau zoo li cas na. Lub mais yog lub no yom, Boya V20 no na, V20 na. Peb mus sim saib seb yuav zoo li cas. No kuj yog lub koos na, lub koos ces los li no yom. Yog li ntawd peb mus qhib saib sab hauv seb ho yuav, lub mais ho yuav zoo li cas, thiab mus sim seb lub suab ne ho yuav kev, ho yuav npas thwm tau zoo npaum li cas yom. Qhib los ces kuj muaj ib xws li txoj xaim, txoj xaim xaj yom, txoj xaim xaj, muaj ob txoj xaim xaj na, vim tias nws muaj ob lub mais, mais khu yom, ces yus xaj ob lub, ob lub mais khu ces nws muaj lub no yog lub uas yus xiab rau yus lub xov tooj yom, xiab rau yus lub xov tooj ces koj nyob deb los thiaj li sib xiam tau ne. Yog li ntawd peb yuav mus sib cog mloog seb ho yuav zoo li cas yom. Nyem pawj ces nws chim chim li no. Tam sim no kuj yog kuv siv lub mais uas xov tooj na, mais xov tooj npas thwm thauj pais xwb yom, tsis tau siv lub mais uas kuv yuav tshiab no. Yog li ntawd kuv yuav los sim seb lub suab nws yuav hnov zoo li cas na. Yog li ntawd peb mus sib cog mloog yom, sib cog mloog seb yuav nrov li cas. Tam sim no kuj yog kuv muab lub mais uas kuv yuav tshiab no yom coj los nruab rau lawm na, nruab rau lawm lub suab nws yuav hnov li no yom. Kuj yog hnov tseeb kawg nkaus na, hnov tseeb kawg nkaus thiab koj hais maj mam xwb los yeej hnov tseeb li na. Yog li ntawd kuv yuav sim kom mus nyob deb deb yom, mus nyob deb deb seb nws ho yuav mus tau, nws ho yuav hnov tau deb npaum li cas na. Yog li ntawd nej tig los nrog saib ua ke yom. Kuv yuav mus no thaj tsam no tod yog pab mas li ntawm 10 mev na, pab mas li ntawm 10 mev. No yog thaj tsam li 10 mev na, 10 mev ces lub suab tseem hnov li no. Ces yog tias kuv mus kawg kiag tod laj kab no no ces yog thaj tsam li ntawm 15 mev na, 15 mev rau qhov tias ntawm no ces kawg li no xwb ces yuav mus deb tshaj no los tsis laib lawm yom. No ces thaj tsam li 15 mev. Tsis paub tias nej puas pom kuv nti ib tug ntoo ntawm no lawm yom. Nyob deb npaum no los yeej tseem hnov zoo na, lub suab yeej tseem hnov zoo kawg nkaus. Thiab uas nws muaj lub mais no nws muaj function uas lawv hu tias ตัดเสียงรบกวน no na yom. Ces kuv sim function ตัดเสียงรบกวน ntawd seb nws ho yuav zoo li cas na. Tam sim no kuj yog kuv siv function ตัดเสียงรบกวน lawm yom. ตัดเสียงรบกวน lawm ces nws yuav thaj tsam li no na. Nws kuj yuav tsis tas tau zoo zoo ua luaj twg thiab tab sis mas yeej khais dua li uas yus tsis siv yom, tsis siv function ntawd yom. Yog li ntawd hnub no kuv kuj los review li no rau peb tau uas saib thiab tau ua nyau thaam yom. Yog leej twg nyiam cov mais no no los xaj tau na, xaj tau. Nws muaj hauv Lazada muaj ntau yom. Ho leej twg ho xoom cai tsis paub vib thi xaj xav xaj no los kuj tiv toj has kuv tau, txhob ua siab deb na, kuv xaj rau nej tau ib yam nkaus. Li ntawd xwb, sib ntsib dua na.